chini borok ni bisingo kaisa trend tabok nukjagui tongo youth ni bisingo kok sitra sawi kok sitra belai kok sitra use khai nai keuno roast khlaio videos namo good nung video khlaimano nung ahke income source obo khlaio roast khlayani rengkha Tiprasa rok ang to wansongmani asuk ongya khuna tak bhnai but roast rok khlaimano but asuk limitless kok sitra jeni kono limits grai ar youth ni bisingo maybe tini nung omono belai na enjoy khlainai maybe nung omorok no kaham no wan soginai nono je srai rok nai tongo follow khlai bro surungi tongo onek kok mania kok sitra mania bkhana ka hinke omono repeat khai sasawi nai surungi tongo hinke in future nini family onglak nung single no tongbai thanai om haitoya nini bu salsa family ongnai nung bu salsa bufa ba buma ongnai that time nini busha nini o videos rok no winai tam surungnai nono nai je boro rok surungkha je jrai rok surungkha borok bu same khainai nono nai surungkha ange kok sitra sawi na borok bu video khlainai ange nini busha bo omorong no nai ni surungnai ang I kok sanani ungkloga reason hinke amono je nung gom ni kheto gom kai khado gom kai khanke oro mai ase galak khaya da mai sliman galak ble gom busli ni mannai hinke nung society no shi dirty abusive words rakha asuk hamya content rakha hinke in future nini je next generation tongo brok bu omo hai abusive society no mannai abusive videos no content no nai abusive obo nong nai hinke nung society no jamo rakha omono nung phiro goi mannai always try khlai di society no kaham ranani because nung jokhon kaham kichuru in return kisapana kaham nini oro sok payo ang believe khlaio ang kisa kaham rakha hinke ne kabangma kaham ani bus oro sok pai pai nai dofano hamjaga hne kotor lecture rakhiong ya sayadi ba je Tiprasa kaisa sentiment tuinai thungai payo kok sawi payo ani borok ni bagai mahai onek kichu saw kintu ang je think khlaida ang society no tamo rakha ang keuno question khlaiani sakang nije no question mark khlaine ang society no tamo rakha omo onek kotor nung society no dirty think ruinai kok sitra phurungi nai sarai rong no kok sitra samani phurungi nung imo hinmia je ang Tiprasa angani society ni bai samang khlai tongo nung society no dirty klanchi samang khlai tongo omo je content creator tongo je nijano ekdom high class level ni youtuber fano facebooker fano to ba je kono social media platform no je use khlai tongo asuk kok sitra sawi nai asasa wansok di je nurok srai rong no tamo roi tong tini chrai rok je tong yade brong bisinga asuk kheno josh tongo jazba tongo omo wrong dike thangya tui always omo si try khlai dai ani noro followers tongo ni noro nung kaham content create khaima nange please ima hai content khlai di je o shurung thai tonai revolution hai nong ya do oboni bagaibo luha tapimani pore sona ongo gold ongo omti haino ma tapiu omti haino ma shurungo hinke nang keuno kaham dana thangka hinke sekang nije kaham ma ongo sekang nije kaham ma shurungo nije ni society no nije ni dofa no kubui hamjaga hinke hamjaga ni as usual narok jotto no comment khlaio kor chao je dofa hani chao dofa ni asuk hamjaga hinke nije ni dofa ni je upcoming generation tongo bono chaya ta phurungdi bono motivate khlai di buskango agogoi thanani kaham surungoi jate next generation rok gentle phaito jate next generation rok shithu respect ni maine tama sanskar kunu jaiti gusti kunu jaga kare hinke sanskar kare hinke komona lama kalayomi thango borok ni bisingo sanskar tonani nango omo phurungdi आशा खालायो आं तामो सानानै नायनो बुजि मान खोना होनाय दिनै बागै आसोगनो गुड नाइट